Kon diin-diin ta run mga dya maagto, no? Nultol ta lang ka banas. Dyan sa ubos, no? La Consolacion na dyan. Patabok paagto sa Igbita kag Tigmalapad kag Barangay Ungyod, parigto pa gid sa takas, no? Pero rugya tatun maagto. Op. Indi lang ako kasigurado kadya, no? Kay wara run ako ti napamangkutan. Hambal da kay narigto sa baryo sa Laco. Tultulon ko lang kuno dyang banas kadya. Nakabati tinyo ka lugar nga Cabungaan? Ati sa wara pa kabati, pareho tatun, no? Bag-o lang man ra kanakun sa akun pamatin-an. Pero ti, tarisun ta dya, no? Agtunan ta dyang mga tanan nga kapusod-pusudan kang Miag-ao. Agtunan ta dyang hambal nanda nga Cabungaan. Medyo ano dyan, no? Buga-buga ang aragyan. Patuklad. Patuklad lang man. Patuklad lang man. Tapos karon, nagahapo-hapo run, no? Amo dyang exciting part, no? Ang turukladun kadya. Kay ang baga mo kadya ma-exercise gid. Challenge gid katama. Dali lang. Dya ta run man kadya. May aragyan ni dya, oh. May aragyan pa gid dya. May ridya pa gid. Daw ano dya man, tando-tando. Itudlo ang sakto nga dalan. Patay. Talang ta run mga dya karon. Ati ridya, hambal ka tando-tando. Wara abi ti sound mong, no? Wara pa ti huni ka sound. Ti, dya ta lang, no? Tuo. Tuo ang ginpili ko. Kabay lang nga bukun ti turugban kadyang agto na. Ay, abaw, ayad lang kay may nakita ako dya nga taga-Bariri. Ti, sakto man to gintudlo ka tando-tando. Ridya nga mga liang nga dalan. Raya pa man, ano, no? Mga may 1 kilometro pa. Ti. Dya man kamo, mong. Tuklad, ti, batian ang sound system. Ti, man-an nyo run na, basta may sound system gani, sampawan ta lang ka iban nga music. Thank you gid dya sa nakadungan ko nga ridya nga mga taga-Bariri. Amo ra mga kabukidan, no? Dyan ang Barangay Igbita. Kag tigmalapad rigto sa pihak nga bukid. Ay, maayong adlaw. Taga-Igbita timo, Nay? Abaw, ti mamista ta. Naga-vlog ka to nagligad. Ti mamista ta. Baw ti, thank you gid ra, no? Thank you gid ninyo. Nakaabot tagdya gid man. Amo dya ang primero nga balay. Amo lang man sanda kadya, no, tanan? Ti amo dya, no, hambal ko kaina, no? Sa mga indi pamilyar, pareho kanakun. Amo dya gali ang Sitio Cabungaan kang Barangay La Consolacion, no? Laco, naandan ta run nga Laco, mong, no? Ay, mga taga-rugya, mga mas Cabungaan, no? Cabungaan, no? Happy Fiesta kaninyo, no? Ay, si Kati gid, dakop. Oy, Kati. Mamista ta dya. Nakadungan ko mga taga-Bariri. Happy Fiesta kaninyo, no? Ano oras misa nyo? Alas 10 pa man, baw. Ano, duro pa obrahun mi sa balay mo. Si Kati, Catherine, sa Cubay sanda kadya kanuna, Papa Doming, no? Ay, ito. Mayad nga aga kaninyo tanan, no? Dya kara balay nanda ni Marivic nga, ano, Nargatan. Ay, mayad nga aga. Dya balay nanda ni Marivic kara? Diin tana, ma'am? Ay, sorry. Ay, mayad nga aga kaninyo. Ay, mayad nga aga. Ay. Mayad nga aga. Ikaw si Marivic Nargatan? Kay ano bala, may utang kaw kuno sa lending? Ay, ako mautang sa lending, no? Wara kita Ti, nag-agto dya manukot ko daan. Mamista siguro. Mamista gali, bukun ti manukot. Wala, ako ang ginautangan. Di man, naagtunan ko gid man balay nyo. Ati, salamat gid ka. Na. Baw, mayad nga aga kaninyo. Mamista ko dya. Shout out, no, sa tanan nga taga-Igbita. Taga-Igbita kamo? Baw, thank you gid, no. Last time nga pagpamista ko to. Tama gid to kasadya sa Igbita. Di, ang mga kusinero ko dya. Taga-Igbita man. Na, palakpaki nyo, isanda kadya. Shout out. Mga pakurib sa Igbita, no? Ginapadayaw. Kag Nargatan, baw. Sanda gid kadya palakpakan nyo, kay kon wara sanda kadya gahimus dya, wara kamo ti kan-un. Makabalik ko na dya, boss. Ay. Mayad nga aga. Sige na, sige lang. Ay. Ay. Okay. Diin ang karang followers? Ti dapat videohon kita kay amo man lang rakun nga balik pasalamat kabay, no? Thank you, thank you. Kito bang sa dali run. Maya pa. Ano ra kano, miagaw padayaw. Nalagi, oh. Oh, nagsagi sanda kadya ka pinanago. Diin run to? Diin run sanda kato? Happy Fiesta. Happy Fiesta kaninyo tanan, no? Mga manuro. Baw, pasensya lang mo, manurong ako dya ka balay nyo. Manurong. Manurong ako balay. Diin ang handa? Handa gid dayon. Ma'am, ano ngaran mo? Dali run. Dali, ah. Hindi ako. Follower ko dya, sigurado gid. Ang tumbo-tumbo na kadya kay naman-an ko gid nga galantaw ka video ko. Di, thank you gid kanimo, no? Thank you gid dya kaninyo. Abi mo guilty ako, kay bag-o lang ako kabati kang kabungaan nga lugar. Kon wara ako ni Budji, ginhambalan ba, wara gid ako kumaon. Makakaon ako to sa ubos. Sige run. Wara ka handa na, eh. Bukun dya ti live, di. Indi mo kambal kadya nga agto kamo, hay kar-on ko pa dya sa alas 7 i-upload sa gab-i. Ubusan nyo, handa nun, handa dya. Ay, good morning kaninyo. Okay lang kamo videohon? Good morning kaninyo, no? Perte kasadya ridya sa kabungaan. Ay, ang mga tawo gaparalagyo. Thank you, thank you kaninyo, no? This is Manang, to kay na. Mga taga-Igbita. Salamat gid. Igbita, ang palibot, wara kadya lako na. Sa diin nang? Tuba lang, ah, buklod sa tuba. Indi kamo magparanago. Kay padayaw ta nga taga-Miag-ao kita, no? Oh, hello. Oh, Father, ti, saka gid guro, no? Hello. Good morning. Good morning. Naga-live run man. Sa kalibutan, ang tagahalad, Mr. and Mrs. Roel Moya. Hello. Father, salamat gid, no? Una-una, gapasalamat kay Lord gid, no, ginatawhan kita nga adlaw nga nag-uran-uran. Gapasalamat ko sa inyo, tambong ng amon nga misa, no, bilang pag-celebrar ng amon nga patron, no? Dapat ang apel kay Trece nga sa inyo, diri Fatima. Kung nakuha na kami kay mga kay Pinrabo, pero okay lang. Hindi na komplikado ang amon schedule, no? Pero, ang gusto ko lang kay hindi ko may madya. Kasi mag-uli. Amo lang ako sa pagkakataon, uli gid lang. Labi na kay Father Benedict. Father, salamat sa imo nga seremonya, no? Kay nami nabatian imo mga pag-sermon sa amon nga patron. Benedisyon kami sang Dios, Makagagahom tanan, Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Nagkatnaw sa paghidait, tapos na ang misa. Salamat sa Dios. Mayong aga, happy fiesta sa inyo tanan. Palakpakan naton ang mga sa Fatima. Ti, tapos na ang Santos nga Misa, no? Ridya ko na-experience ang pagpanarithi. Ti, man-an ko, dara run dya ni Our Lady of Fatima. Bugay dya kon mag-uran pa gid, no? Kay ang uran, amo dyang nagapabuhi ka atun mga tanum. Pamilyar nga itsura. Classmate ko dya si Lorenza. Ti, happy, happy fiesta, no? Sir. Taga-diin kaw? Barangay Tumagbok. Ate, thank you gid, no? Thank you gid sa support, no? Nakadab-ot ra man ko dya. Ay, abaw. Eh, sige, sige. Basta mga followers ko gani, no? Hi kamo, dali. Basta Miag-ao. Ipadayaw. Nice, very good. Happy Fiesta kanatun tanan, no? Eh, mangita ta ka karan-an ta ka dya. Happy Fiesta kaninyo, no, nang, dali. Ta. Mayad nga aga. Ay, mayad nga aga ninyo. Ay, nang, mayad nga aga. Ay, mayad nga aga. Ay, Dennis Budji. Ay, dyan, dyan. Uy! Mister Vlogger. Saka agi dyan, mong. Ma. Sige, igma to sulod. Ikaw ba ako? Ay, tara. Igma ta. Ala, daka parang taga-Bariri. Mga taga-Bariri, mga kaina-imaw ko. Ayan lang, ay wara ako nagtalang. Manang, kay Lorenza ako masunod. Taran. Sige. Sige. Ari na ako nakadab-ot sa balay ka classmate ko, no? May mga follower ako ridya. Di, maano ta kadya, bay, artistahun ka, bay, no? Artistahun nga pang-comedy. Di, dali na, ma'am. Agto dya, taga-diin kamo tinyo? Daw taga-Tikdalan, tsura na kadya. Taga-Bariri ako, sir. Ay, taga-Bariri ikaw? Ano apelyido mo, ma'am? Ngaran mo? Hindi lang, maya. Ti, amo gid dya ang mga follower nga marayhaun. Miag-ao ipadayaw, pero marayhaun. Pero ti, thank you, thank you gid kaninyo, no? Kay gakalantaw kamo. Mga taga-Laco man sanda kadya. Nagkit-anay kami kaina ni Kap man to sa may babaw, sa balay nanda ni Marivic. Kag si Kagawad Epistola man bala, no? Ti, nagkit-anay man kami to kay Nastakas. Nang dya ra man ako nang ano, ah? Nang ano ra bay? Nang nanuot-suot sa mga dapog kag kusina, wala kadya. Pero gapasalamat gid ko, no? Shout out. Ginapadayaw ko ang mga Epistola. Ano pa gani inyo, Lorenza? Pabilio. Pabilio si Lorenza. Pabilio, Epistola, mga Nargatan ridya, no? Sa may Sitio Kabungaan. Okay, nice meeting you again, no? Ang tagal na panahon na, no? O, ti, unlock run. Ay, ti nagkit-anay run kami kadya kang ka-batch ko man. Kay amo dyang challenge kanamun, eh. Sagi ako ka-vlog, ti, abutan ko ka uran. Ayad hay taga-Bariri man gihapon, eh, imaw ako mag-uli. Ti, matabok kami kadya sa may sapa dya, eh. Sapa nga suba. Shout out lang, no? Sa taga-Bariri kadya, Milyama family, no? Classmate ko dya si Donato. Ti si Jean. Kon kilala, no, si Jean Milyama kanuna, no? Mga graduate, mga alumni kang ano, kang Alejandro Permesa, batch 1996, tanda kadya. Si Jean Milyama. Mahiya mag-atubang sa kamera. Te, gamay pa, gamay pa nga trukladun. Kuon ko, indi ako magreklamo, hay naga, sagi ako ka-vlog-vlog, tapos mareklamo man lang. Te, busog ra man ako, ah. Mauli run gani kami. Ito, sadya dya, eh. Nagkahig na lang ako, kay danlug ang dalipi. Ayad gani ay may tubig, indi tama kadanlug. Daw busay ba? Amo gid dya ang ginahambal ko kaina nga pagtarithi, uran run sunod na kadya. Ti, grasya dya nga dara ni Iloy Birhen kang Fatima. Manug-uli run ako, ay nag-uran run, no? Busog run ako. Nakita ko mga classmate ko ridya, no? Kag mga familiar faces man, mga schoolmate ko kanuna sa Alejandro Permesa Memorial National High School. Ti, hambal nanda, no? Naga kuno nga Kabungaan ang tawag kadya ridya nga sitio kang La Consolacion. Ti Kabungaan kuno, hay hambal ni Kagawad kaina. Kon mamunga dya ra kuno mga star apple, mga ano pa ra nga mga prutas, no, mga mani, mga kadyis. Ti ridya na kuno nag-derive ang ngaran nga Kabungaan sa mga bunga. Ti amo lang ra, no? Mauli run ako. Ay, wara ko galantaw kang akun nga ginapanawan, basi makadanlug pa ko. Kit-anay ta ra man sa sunod nga video.